Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Иаҳхысыз амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысуаз ажәабжьқәеи актуалра зҵоу атемақәеи ҳарзааҭгылоит адырраҭара «Амчыбжь» аҟны. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла Москва иҟазаара. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы иҿцәажәара. Иахьатәи аамҭазы акоронавирус ҿкы азы алаҵа аҟаҵара аетапқәеи ауааԥсыра ргәаанагареи аспециалистцәа рабжьгарақәеи. Ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Амчыбжь алагамҭазы атәыла ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла Москваҟа дцеит. Уаҟа иара Урыстәыла ахадареи аиҳабыреи рҿы аиԥыларақәа мҩаԥигеит. Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа диԥылеит Урыстәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козак. Уаҟа ирылацәажәан Аԥсни Урыстәылеи русеицура иазку азҵаатәқәа жәпакы, ҷыдала 2022–2025 шықәсқәа рзы ҳтәыла асоциал-економикатә ҿиара иадҳәало азҵаарақәа. Убасгьы Урыстәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Александр Новаки иареи реиԥылара мҩаԥысит. Уаҟа дара ҳтәыла фымцамчла аиқәыршәара аиӷьтәразы амҩатә хсаалеи газла аиқәыршәареи рзы асхема хада азырхиареи ирылацәажәеит. Жьҭаарамза 27 рзы Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа Москва иусутә визит иалагӡаны дидикылеит Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Москва иусутә еиԥыларақәа ирыцҵо Урыстәыла атранспорт азы аминистр Витали Савельев дидикылеит. Аиԥылараҿы аганқәа алацәажәеит атранспорттә инфраструктура арҿыцра иадҳәалоу иактуалтәу азҵаарақәеи Аԥсни Урыстәылеи аҳаиртә еимадара ҩаԥхьа аиҭашьақәыргылареи Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы аушьҭратә пунктқәа рацҵареи. Жьҭаарамза 29 рзы атәыла ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла аспорт аминистр Олег Матыцини реиԥылара мҩаԥысит. Дара алацәажәеит Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара аспорт ахырхарҭаҿы аимадареи аусеицуреи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Жьҭаарамза 19 рзы Жәлар Реизара ахада Валери Кәарҷиа зхадараҿы дыҟаз Аԥснытәи аделегациа официалтә визитла Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика иаҭааит. Аделегациа аилазаараҿы иҟан Жәлар Реизара адепутатцәа Асҭамыр Ҭарба, Каха Пертаиа, Жәлар Реизара аппарат анапхгаҩы Вадим Бжьаниа. Уаҟа рыҟазаара иалагӡаны имҩаԥыргаз аиԥыларақәеи иара убасгьы урҭ рлҵшәақәеи дырзааҭгылеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Еиӷьзеиқәу Аԥсны аԥсуа абаза жәлар рконгресс ахантәаҩы, шықәсык иазынаԥшуа шьҭа, иара аспикер ихаҭыԥуаҩыс дыԥхьаӡоуп уа, дарацәажәаны, аиқәшаҳаҭра, напы зҵаҳәа ишақәшаҳаҭра ҟаҵаны, ҳаргьы ҳацхрааны, ԥсышәала, урысшәала иҟаҵаны, иазҳархиеит. Сара усҟан ишсарҳәоз ала, дара аараны иҟан аԥхын, аха изымааит. Ҳаргьы ҳазымцеит. Ус ишыҟаз, Москва апарламент аҿы, Госдумаҿы ирыдыркылеит азакәан, абри арегионалтә парламентқәа, ареспубликатә парламентқәа Урыстәыла иаҵанакуа рхала аҳәаанырцәтәи делегациақәа рыла аиқәшаҳаҭрақәа анапаҵаҩра рхала азин рызымҭо. Ус еиқәшаҳаҭрак рыбжьарҵар рҭахызар, адәныҟатәи аусқәа рминистрра иадыруазароуп, Госдума иадыруазароуп, алатәи Урыстәыла афедералтә еиҳабыра иадыруазароуп ҳәа абас зҳәо ашәҟәы рыдыркылеит, са схаҭа иҳамбац, аха дара ирҳәоз алоуп ишысҳәо. Егьа ус акәзаргьы, иара апарламент ахь ҳамцозаргьы, иара ус хықәкыла ҳазцаша аусқәа рацәоуп. Ҳаарԥхьоижьҭеи акыр ҵуеит, ҳашьцәа уа иҟоу, саргьы ҵарауаҩык аҳасабала аинститут ахьгьы даара зныкымкәа, ҩынтәымкәа ааԥхьара соухьан, аха сзымцац. Изхысҳәаауа, абарҭқәа ҳахәаԥшны, аамҭа кьаҿк иалагӡаны, ацара ҳҽаазырхианы ҳцеит. Мза 19 рзыҳәан ҳнеит уа, 20 рзы апарламент аҿы аиқәшәара ҳаман, аспикер актәи ихаҭыԥуаҩ, адепутатцәа рыбжаҩык, уа абаза депутатцәа 400-ҩык ыҟоуп, урҭгьы иалахәын ҳаиқәшәара. Даара ибзианы, кыр шықәса ишҳазыԥшу ҩашәа абас еиԥш ҳрыдыркылеит. Ҳус ахьеицыҳуша азҵаарақәа жәпакы ҳрылацәажәеит. Аха ихадароу даргьы ицәырыргеит, аԥхьа дара ицәырыргеит, ҳаргьы ҳгәы иҭаз уи акәын. Абри амҩа наҟ-ааҟ ҳабжьара ҳаидтәалоуп наҟ-ааҟ, арахь ҳаиҭанеиааиртә еиԥш амҩа ҳамаӡам, адунеи ҳакәшан уцароуп, даргьы усоуп. Ари даргьы гәҭыхас ирымоуп, ҳаргьы гәҭыхас иҳамоуп. Абри аӡбахә ацәырҳгеит, изеилаҳкааз ала, аус мышәҭқәа цоит, амҩа кылсран иҟоуп ари Гәбаадәы Красная Поляна иахьашьҭоу. Убри аганахьала амҩа аҟаҵара иаҿуп. Ҳамҭақәакгьы еибаҳҭеит, сеидру, ҳаибадырт ибзианы, ҳазлацәажәоз азҵаарақәа маҷӡам. Аԥсуа-абаза конгресс Черкес иҟәша аҟәша, Мураҭ Муков ҳәа Мықәԥоуп аҷкәын дахагылоуп, аҷкәынцәа бзиақәа ыҟоуп уа. Абарҭ аухагьы ҳанлеи иаҳԥылеит дара, ҳнарԥхьеит, нас ҳаиқәшәеит. Аԥснытәи аделегациа авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган ауаажәларреи аветеранцәа рхеилаки ауаажәларратә хеилак Алашареи рхаҭарнакцәа рԥылара. Иара убас Жәлар Реизара Ахада, афилологиатә наукақәа рдоктор Валери Кәарҷиа иусумҭақәа реизга апрезентациа азун. Адырҩаҽны иҟалараны иҟан Ԥсыж. Иара аицәажәара злаҟаз ала аинститут аҿы абри агуманитартә зҵаарақәа рыҭҵаара иазку аинститут, абри ҳаԥсуа институт еиԥш иҟоу аинститут аҿы рҽазыҟаҵаны иҟан ҳԥыларазы. Аха уа хәыҷык иҭшәароуп, акы, ҩба, дара-дара еицәажәан, ус рыӡбеит, Ԥсыж қыҭа дуӡӡоуп, нас иара Черкес иавоуп. Абра абиблиотека ҿыц, абри абазинцәа раион иатәны, ҳара ареспубликанская библиотека ҳамҳәо, убас еиԥш изеиԥшу хырҭа библиотека аадыртит ҳара ҳала. Абра еиқәшәеит сара издыруа, исзымдыруа рацәаҩны абаза жәлар рхаҭарнакцәа, аинтеллигенциа. Адиректор аинститут итәы сҳәарым, уи ажәахә ҟаҵаны дықәгылеит. Акультура аминистр Агерба рҳәоуп, Адагырбоуп, даара ҷкәына бзиоуп, Москвагьы аус уихьеит, аԥышәа имоуп, уи далахәын. Аинститут аҟынтәи аҵарауаа алахәын, Қарачаевтәи ауниверситет апроректор Сергеи Пазов дыҟан, Муртазов ҳәа дыҟан, дыҟоуп, доктор наук, жәлар рпоет Лариса Шьабзыхәова дыҟан, Гонова ҳәа аҵарауаҩ ԥҳәысуп, абри Аԥсуа-абаза конгресс аиҳабы ихаҭыԥуаҩ дыҟоуп, ицырдыруа ԥҳәысуп. Ирацәаҩны иқәгылан ицәажәоит, ари ашәҟәқәа рыӡбахә раҳахьан, знык-ҩынтәымкәа исрыдыргалахьан уи амҩаԥгара. 13 комплект сыԥсы иаҵаҵәахны исыман абри ашәҟәқәа, 8 томк. Абри са стәала изыхәҭаз ҳәа исыԥхьаӡоз ԥсыхәа амам, урҭ иранасшьеит. Аԥсуа-абаза жәлар рҭоурых иадҳәалан иҟаз ани ашәҟәы ду, уигьы хԥа-ԥшьба аацыран саан, уигьы зегьы исыркит. Ажәакала, даара ҳаҭыр ақәырҵеит, игылан иахцәажәеит. Даара исҭахын аветеранцәа рԥылара, ҳаҩышьа иалахәыз, адоброволеццәа, ари Багаԥшь Сергеи Васили-иԥа рыцҳа, ԥсаҭа бзиахааит, убри абазақәа рраион аҟаларагьы џьабаа ԥыҭк алоуп, дыҟан дара рҿы, даара ҳаҭыр иахьа уажәраанӡагьы ҳаҭыр иқәырҵоит. Ашьҭахь Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьым дыҟан, убри аахижьҭеи шьҭа иҵит, хәышықәса иҵамкәа, уаҳа аӡәгьы аиҳабыра рганахь дымнеицызт. Иақәыршәашәа ҳнеит ҳәа убыс сгәы иаанагоит, ргәалаҟарақәа злаҟаз ала, ила рхәыҷык ргәы шьҭнахит. Алашара аофис аҿы, даара идуӡӡоу, нкыланы ирымоуп убра азал аҿы, Алашара иалахәыз аветеранцәа хазы, иара Абаза, Кончева рхаҭарнакцәагьы уи инеит, ирацәаҩын ауаа. Уа даара аиқәшәара бзиа ыҟан. Убахь ҳцара ахәҭаны исыԥхьаӡоит. Са сгәанала, ҳашьҭара цәгьамкәа иаанҳажьит. Гәахәара даргьы рнаҭеит, ҳаргьы ҳнаҭеит, ҳазхара ҳаибабеит, иҵегь ҳаицәажәо, иаҳҳәақәаша ҳаман, аха абас аамҭа кьаҿк иалагӡаны, ҭаҵгәанала, ҳаиԥыларақәа убас имҩаԥысит. Иахьа Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭа имҩаԥган аизара цәыббрамза 30 рзы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа гәыԥҩыки ирыбжьалаз аимак-аиҿак инамаданы. Шәахәаԥш Сима Аргәынԥҳа ланҵамҭа. Аизара иалахәыз даҽазныкгьы иалацәажәеит цәыббра 30 рзы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы аҭыԥ змаз ахҭыс. Ишдыру еиԥш, гәыԥҩык аветеранцәеи аоппозициа ахаҭарнакцәеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар иамхразы азҵаара ықәдыргылоит. Иқәгылоз агәынамӡара аадырԥшуан ари аус иақәнаго ахаҵгылара амам аҳәынҭқарра анапхгара рганахьала ҳәа. Дара ргәаанагарала, мызк аԥхьа иҟалаз ахҭыс иҵегь ирлас аҭыԥ иқәҵазар алшон. Иаҳҳәарц иаҳҭаху, ҳаззеизаз, ахы ҵакыс иамаз, ҳазҭагылаз аҭагылазаашьа ҳзықәшәаз, арҽеиреи амырҽеиреи, абри иаҳзырманшәалома, иаҳзмырманшәалома ҳәа убриоуп абри заҳҳәо зегьы-зегь акәымзар, абра иахьа шәҳаргәаҟны шәшьапы шәықәыргылан абра шәааҳгеит. Сшәыкәыхшоуп иахьа абра имҩахыҵыз зегьы. Аиаша азыҳәан, хәыҷык аҭагылазаашьа, хәыҷык иманшәаламкәа иҟалеит, аилибамкаара акәу, иара ус, аӡәы нас инапы инықәшьны ишьҭоу, ихы инықәшьны ишьҭоу, ишишьҭоу ҳаздырам, аха убранӡа ҳнеит, иахьа ҽакала ацәажәара ҳалагаргьы ауеит. Президент ссылался на мнение прокурора и ждал от него ответа, он его уже получил. Он получил уже от общественности, он получил уже мнение и ветеранов войны, каких-то ветеранских организаций, он получил мнение общественной палаты, он получил мнение совета старейшин. Что ещё нужно нашему президенту для того, чтобы он принял элементарное решение? Единственное, что требовали изначально, правовым путём мы же говорим. Мы же не пошли громить, крушить, кого-то убивать, друг друга сдержали, все пошли, попросили в парламенте, там понимание не совсем нашли. Призвали прокурора, прокурор дал свою оценку. Но дальше президент уехал, приехал, решение не принимает. Говорите, что кто-то приезжал. Я вам говорю, что никто ни с чем, ни с какой хорошей мыслью, чтобы это и пойти на примирение, никто не приехал, и никто не озвучивал таких вещей, которые может удовлетворить всех участников этого конфликта. Иахьа еизеит 200-ҩык инареиҳаны Аӡҩыбжьеи уи иаԥну ақыҭақәеи рынхацәа, аоппозициа алахәылацәа уҳәа. Арахь имҩахыҵыз иҟоу аҭагылазаашьазы ргәаанагара еиуеиԥшым. Егьырҭ рган иааины шәара шәҿы аишьцәажәарақәа ҳәа акыр мҩаԥыргама? Шәара иааины ишәацәажәахьоума? Обязательно. Аха уигьы ус иаазаргьы, ари ажәлантәи акәӡам ишыҟара. Избанзар, уахьтәи иган уажәы уазхәыцыр, уа ҩба-хԥа жәла ҟалеит абри хәыҷык аконфликт азыҳәан, аха ара хәба-фба жәла ҟалеит ишакәым ирызныҟәаз. Убри жәлала ҳалагар, аиакәым ҳкылнагоит. Ажәла акәӡам, азакәан изалагаз убри азыҳәаноуп ҭыԥ анызкыло, аригьы адепутат аҭыԥ аникылоит, уахьгьы аминистр аҭыԥ аникылоит, убырҭ закәанла иазхәыцырц азыҳәан иаҭахуп. Мамзар жәлала ҳалагар, уи анибарҵәарахь аус цоит, уи иашаӡам ҳәа сгәы шьакаҭәара, уи аӡәы иҭахӡам. Дара адепутатцәа Гарик Кәыкаиеи Арӡынбеи, урҭ рганахьала иӡбатәузеи шәара шәгәаанагарала? Жәытәнатә аахыс абџьар аныҟәгара аԥсацәа бзиа ирбон, пату ақәырҵон, ишахәҭаз, инахәҭаз ицәырыргон. Ари уажәы ҳара аныҳәа иадҳәаланы аҟәа ахысрагьы иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, сиашаҵәҟьаны, аха гәык-ԥсыкала исҳәозар, иашаӡам, ахысра аҟәа иашаӡам, аха убри изы ҟалеит, абри изы аҭагылазаашьа ҟалеит, иныҳәа цыԥхьаӡа ахысра ҳаҿуп ҳара. Убри иашаӡам, убригьы анкылатәуп иашаҵәҟьаны. Убри ахылҿиаақәа рацәахоит, шәымбои ишыҟало? Ахылҿиаара рацәахоит, убри азыҳәан ахысра иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, аха ари иара Арӡынбагьы, иара Кәакаиагьы ари ихаҭала иҩны далырмхӡеит, ари далызхыз ақыҭақәа, хәба-фба ақыҭақәа дрылырмхи, гәаанагарақәа рацәоуп, шәыжәдыруа. Аӡәы амца ацраиҵоит, аӡәы ахәша ахишьуеит. Вы откуда приехали, скажите? Я с Арасаӡыхь, Очамчырский район тоже. А почему вы решили сегодня здесь находиться? Как вы Потому что считаете, как вы смотрите на это? Мне не нравится, что происходит. Вот за это сюда пришёл. И хочу, чтобы правду было. А правду никто не хочет. Чтоб правду захотеть, их всегда надо дёргать, а так по-хорошему ничего не получится. А вот сегодняшнее собрание, оно чему посвящено? Каковы требования собравшихся? Расскажите. Каковы требования? Вот о снятии человека. Почему не могут одного человека снять за всю Абхазию? Одного человека снять нельзя? Вот это кипище, ничего не было бы. Скажите, пожалуйста, почему нельзя дождаться решения суда и разрешить конфликт по закону, на ваш взгляд? На мой взгляд, как прокуратура решила, так и суд тоже решит. Больше другого выхода никто не видит. Они знают своё дело. Но суда-то не было, нужно решение суда. Вот президент ждёт решения суда, чтобы дальше действовать. Кто бы ни ждал, посмотрите, будет такое же решение, как раньше было. Другого не будет. Депутаты Гарик Кокая и Алмасхан Ардзинба, вот в такой ситуации они должны какую-то ответственность нести? Ответственность нести, если не избили бы, по-человечески подошли бы. Арестовать же можно человека, не побить. Аизара далахәын Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа. Иара еизаз агәра диргеит аус аҭыԥ ишықәҵахо азакәан инақәыршәаны. Эта ситуация никому не нравится. Если моё мнение спросите, мне она тоже не очень нравится. То есть вообще не нравится. Но так или иначе, если мы выбрали этот путь, мы же строим все правовое государство, мы же хотим правовое государство построить. Если мы выбрали этот путь, должны оценку дать не я или кто-то из нас. Пускай прокуратура занимается и даёт оценку этому. Устроит это президента или не устроит, не устроит, придётся согласиться. Устроит, значит, устроит. Не устроит оппонентов, кто стоит сейчас, тоже надо будет с этим согласиться. Но чтобы это было всё правильно и законно, вот это вот лично моё мнение. Нам расшатывать ситуацию только хуже. Уже только ленивый об этом говорит, не то что у нас в стране, уже и за пределами. Зури. Не, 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 Зури, нет, подожди, я вообще говорю, это не то, что касается здесь сегодняшней ситуации. Вообще я в целом говорю. Надо пожить, надо как-то построить. Мы посмотрим, что примет, какую примет правовую оценку. Есть суды на это, есть прокуратура. Если мы не доверяем прокуратуре, значит, будем обращаться к прокуратуре, если мы не доверяем. Но если будет правовая оценка какая-то сказана, мы же так пошли, Гарик, по этому пути. Аҵыхәтәаны еизаз арезолиуциа рыдыркылеит. Исходя из вышеизложенного, обращаемся ко всему народу Абхазии, кому не безразлична судьба нашей Родины. Кто верит в сохранение государственности вне зависимости от политических предпочтений и должностного положения и готов всеми возможными средствами и методами отстаивать морально-нравственный кодекс чести нашей истинного патриота Аԥсны, присоединиться к нашему справедливому и законному требованию к президенту Абхазии отстранить от занимаемой должности министра внутренних дел. Просим всех неравнодушных к беззаконию, воцарившемуся в Абхазии, собраться 4 ноября 2021 года в четверг на площади у Абхазского драмтеатра в 13 часов 00 минут. Принято на встрече Объединённого совета ветеранов Отечественной войны народа Абхазии с ветеранами молодёжи села Адзюбжа. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Баструкова, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Ари азҵаараҿы иҟоуп еиуеиԥшым агәаанагарақәа. Шәахәаԥш ианаҳҵаз аиҿцәажәара. Ахҭыс иҟалаз даара ҳгәы иалсит. Абас иҟаз ауаа ирмыхьыр акәын. Аха, ус иҟамло ҳәа акгьы ыҟаӡам адунеи аҿы. Ас ахҭысқәа ҟаларгьы ҟалоит. Аха ауаҩы данхәыцлак, агха шихьыз анидыр, нас иара убри иалахәызи иааидтәаланы, еицәажәаны иҳахьыз ари гха дууп. Ушьҭа абри иҳарцәап, уаҳа џьара ицәырымгакәар, абри ирҳау ҳауны ажәлар ирылаҳамжьып ҳәа, абас гәыҟәышла еицәажәаны, абас еимыҵыр даараӡа ибзиан. Абри ахьырзымыӡбаз, абри ахьрылымшаз, ажәлар ргәы даара иахьит, даара ргәы канажьит. Нас аизарақәа ҟалеит ирацәаны, аиқәшәарақәа ҟалеит ирацәаны. Иара апарламент аҿы, нас ауаа реизара ҟалеит апарламент ааигәара. Аҳәынҭқарра ус иаӡбеит, абри иҟалаз ахҭыҵ азакәан ишахәҭоу зегь гәаҭаны, кәаҵамаҵа зегьы нтәарак еилыршәшәаны, азакәан ишаҳәо еиԥш, абас имҩаԥгатәуп ҳәа. Апарламент аизара аныҟаз аҽны сахәаԥшуан сара телехәаԥшрала, сыла иабон, слымҳа иаҳауан ирҳәоз. Ацәажәара хьанҭа ыҟан даараӡа. Нас апрокурор дцәажәеит. Ҳара абри аҩыза ҳадаҳкылеит ахара змоу ашьауӷа закәан дақәшәартә еиԥш, абас иаҭахуп ҳәа иҳәеит, азҵаарақәа рацәаны ирҭеит. Аҵәа лазҵозгьы дҟалеит, аха иара ииҳәаз уи нас ажәлар еилыркаартә еиԥш, ажәлар ргәаҟынӡа инеиртә еиԥш ацәажәара ыҟан. Ҳарҭ иахьа ус ҳгәы иаанагеит, нас апрокурор ахәшьа иҭеит. Ушьҭа егьырҭ аҳәынҭқарра аструктурақәа, азакәан еиҿызкаауа, азакәан ишахәҭоу иныҟәызго, абри аҭыԥ иқәырҵап ҳәа, нас иара иаразнакала уццакынгьы узыӡбом, избанзар аусура, аус аӡбарҭа аҟынӡа инеирц азыҳәан даара аус утәуп. Уи дара рцәажәарагьы иалан, ари мызкы еиҳангьы ицар ҟалоит, иазымхаргьы ҟалоит, уигьы аамҭа аццатәуп егьиуп. Аха ара иҟалаз уиоуп, ари апрокурор идикылаз згәамԥхазгьы рацәахеит. Ҳәарас иаҭахузеи, аҳәынҭқарра аструктура иаӡбаз ҳҭахӡам, ҳара даҽакала иҳаӡбоит ҳәа иавалеит. Ус акәзар, изаҳҭахуи нас аҳәынҭқарра? Иазаҳҭахуи аҳәынҭқар ихадара? Иазаҳҭахуи аминистрцәа рхеилак? Дазаҳҭахуи агенеральный прокурор, апрокуратура, аусӡбарҭа, аҳәынҭқарра аструктурақәа зегьы еимҳарпып нас? Ҳара адәахьы ашҭаҿы, нас ма агәарабжьарак аҿы иҳаӡбозар аҳәынҭқарра аԥсҭазаара, ажәлар рыԥсҭазаара. Уи иашаӡам, уи гха дууп. Аҳәынҭқарра азакәан ҳақәныҟәар еиӷьуп ҳәа абас ажәлар ирыӡбоит иахьа. Насгьы абра ацәажәарақәа иҟоу исаҳауеит сара, шьоукы-шьоукы анцәажәо убыс ицәажәон, абри Аԥсынра ахи аҵыхәа зегьы еимданы ажәлар ирыҿцәажәаны, атәым милаҭ иҳаланхогьы убырҭгьы дара ражәа рҿыхны ирдыруазшәа абас ицәажәон. Уи ус иҟаӡам. Аҳәынҭқар иамоу иара аҟазшьа, шәара ишәгәалашәоит аибашьра ианалагаз аԥсра аӡара иҳанырҭагылаз, шаҟа гәҭыха ҳазнарҵысыз. Шәара ишәгәалашәоит, ҳажәлар бзиа, шәара шәахь схы нарҳәны исҳәоит, шаҟа шәарҭа дуӡӡа ҳҭагылаз, аха аԥсуаа зегьы ҳҽеидкыланы, ҳажәҩахыр еибыҭаны, атәым милаҭгьы ҳацхрааны аиааира иаагаз, Аԥсынра ашьа хьыкәкәо, иҟәаҟәаны, ҳаҷкәынцәа рхы ақәҵаны, рыԥсы ақәҵаны, ршьа ақәҵаны ҳнапы иадыркыз ишҳашԥазныҟәо иахьанӡа? Ари гәнаҳара дуӡӡами? Ирыцҳаӡами ҳаԥсынра, ирыцҳаӡами ҳажәлар Аԥсынра еиқәынхо? Иахьа ицо апроцессқәа ари ҳара ҳхыԥхьаӡара иацнаҵома? Ҳҳәынҭқарра астатус иҵегьы иарӷәӷәома? Ҳҳәынҭқарра абжьы иҵегьы духома? Иҵегьы иазҳауама? Мамзар иланарҟәуоу? Абри иазхәыцӡами? Сара бырг иаҳасаб ала, уи зынӡакгьы уиаҟара сажәым, кәыжә срықәым, аха ԥыҭк схыҵуеит, аԥсҭазаара аԥышәара сынаҭаз маҷӡам. Актәи апарламент иалоу среиуоуп, иалаз среиуоуп. Ҳара убысҟан Аԥсынра алахьынҵа анаҳаӡбоз зегь раԥхьа иҳаргылоз иарбан зҵаараз ҳәа абри аӡәы дсызҵаар, анаԥш иҳәар, убра усҟан узызхәыцуаз ҳәа, ҳәарас иаҭахузеи, зегь раԥхьаӡа ҳажәлар ракәын сзызхәыцуаз. Зегь ираҳаны ҳҳәынҭқарра акәын сзызхәыцуаз. Уи еиҳау хәыцрас иҳамаз ҳара усҟантәи аамҭазы ҳәа. Иара иахьагьы ижәбоит апроцессқәа ҳакәша-мыкәша иҟоу, адунеигьы даара аҽаԥсаххьеит. Абри еиҳау иарбан ицәырааго уаҳа? Абри иазымхәыцуа ауаҩы дынхаҩума, аиҳабыра дрылоума, даҽа структураҿ дыҟоума, еиҳарак апарламент иалоу, абри даназымхәыц, нас ишԥаҟало ҳара ҳаԥсҭазаара аԥхьаҟа? Ицәыраагои нас? Ҳҿар злаҳааӡои? Ишԥаҟало уаҵәтәи амш ҳхәыҷқәа рыԥсҭазаара? Изызҳауа аҭыԥҳацәа, ҳаҷкәынцәа, Аԥсынра ишԥаныҟәырго, амаҵ шԥазыруа? Абри зегьы азхәыцтәӡами? Ажәлар ргәаанагара, зегьыҵәҟьа ргәаанагара сзымдыруазаргьы, ажәлар рҿы даара аус аухьеит. Фымзы-бжьымз рыҩныҵҟа ажәлар ирҳәо саҳауеит. Ари ажәлар иргәаԥхаӡом, ажәлар ргәы казыжьуоуп. Насгьы шәара аветеранцәа, саргьы светерануп, ҳаицеибашьуан. Ус ами? Уи шәара шәжәҩахыр садгыланы смеибашьуазаргьы, саргьы афронткаҿ сыҟан. Ишԥаҟалеи абас? Аибашьраан ҳзеибашьуаз аӷа иакәын. Иахьа ҳзеибашьуада? Ҳара-ҳара ҳаибашьуама? Ари хаҵароума? Ари аҳәынҭқарра ахьӡ нагоума? Ари ҳҿар азааӡома? Идҳарбои ахәыҷқәа? Абри шәазхәыц, даараӡа шәазхәыц абри. Сшәыҳәоит акеиԥшымкәа. 21 шықәса раԥхьа иаԥҵан Аҟәатәи иреиҳау азеиԥш арратә командаҟаҵаратә ҵараиурҭа. Уи аамҭа иалагӡаны иара иалгеит 400-ҩык рҟынӡа афицарцәа. Реиҳараҩык аус руеит атәылахьчареи азинхьчаратәи усбарҭақәа рҿы. Ари арыцхә аҳаҭыр азы атәылахьчара аминистрра аҟны еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатә. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵараиурҭа аԥҵара аҭоурых иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп атәыла арбџьаратә мчқәа рыҿиара. 2000 шықәса рзы иаԥҵаз Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥштә арҭкомандаҟаҵаратә ҵараиурҭа арратә рцаратә центр аҟынтәи иреиҳау аҵараиурҭа аҟынӡа амҩа ианысит. Иахьазы уи атәыла арбџьаратә мчқәа рырӷәӷәареи зыҩаӡара ҳараку афицертә кадрқәа рзыҟаҵареи рҿы аҭыԥ ду ааннакылоит хымԥада. Уи иалго ироуеит афицар ичыни аршаҳаҭгеи. Хықәкыс иамоу ҳҵараиурҭа иахьа афицарцәа, ҳаушьҭымҭацәа, уажәшьҭа атәылахьчара министр идҵала афицер ахьӡ анырхырҵалакгьы, архәҭақәа рышҟа ихыԥхьаӡалахоит. Иара убрагьы иахьа арра 18 шықәса зхыҵыз, арра маҵура зхызгараны иҟоу ҳасолдаҭцәа ҳаԥхьаҟа ҳаԥсадгьыл ахьчара аҟны абри аусқәа дырҵоит, военная тематика рыдыргалоит, аҵараиурҭа аҟны ишьҭырхыз аҵара зегьы ирҵаз, убрагьы рхы аадырԥшуеит ибзианы. Есышықәса ажьҭаара 31 рзы иазгәарҭоит иреиҳау арратә ҵараиурҭа анаԥҵаз амш. Иахьа атәылахьчара аминистрра аҟны имҩаԥган аныҳәатә цәаҳәа ақәсра. Иҷыдоу архәҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп аҳаҭыртә ҟарул. Урҭ рыда атәылаҿы аусмҩаԥгатә хадақәа мҩаԥысуам. Иахьатәи аныҳәагьы дара рыда изыҟаломызт. Личный состав Сухумского высшего общевойскового командного училища по случаю празднования 21-й годовщины со дня образования училища построен. Начальник училища майор Нинуа. Здравствуйте, товарищи! Атәылахьчара аминистр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо аинрал-полковник Беслан Ҵәыџьба ихьӡала адныҳәалара даԥхьеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ аинрал-маиор Олег Аршба. Выпускники училища занимали и занимают высокие должности в Министерстве обороны и Вооружённых силах Абхазии. Убеждён, что новые поколения воспитанников будут бережно хранить славные традиции своих предшественников, дорожить идеалами товарищества, воинского братства. В этот торжественный день, дорогие товарищи, примите мои самые искренние и тёплые пожелания крепкого здоровья, мира и благополучия, непреходящей курсантской дружбы и дальнейшей плодотворной деятельности на благо нашего Отечества. Исполняющий обязанности министра обороны генерал-полковник Цвижба Беслан Андреевич. Акурсантцәа дрыдныҳәалеит убасгьы ари аҵараиурҭа 2007–2011 шықәсқәа рзы аиҳабра азызуаз Сергеи Пустовалов. Иара аҿарацәа ирзеиӷьеишьеит рнапы злаку аус аҿы аихьӡарақәа. Ишьыдысны иҟалоит иахьатәи амш гәык-ԥсыкала. Ибзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, аԥеиԥш лаша. 21 шықәса ирҭагӡаны аҵараиурҭа иалгеит хыԥхьаӡара рацәала акурсантцәа. Урҭ реиҳараҩык уажәраанӡагьы атәылахьчара аминистрра аусхк аҿы аус руеит. Иахьазы иреиҳау арратә ҵараиурҭаҿы аҵара рҵоит ԥшь-курск акурсантцәа. Зҽалызкааз афицарцәа ирырҭеит атәылахьчара аминистрра амедалқәеи аџьшьаратә шәҟәқәеи. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Иара убас акурсантцәа аҵарадырҵараҿы рлагалазы амаҭәарқәа рызҭо арҵаҩцәагьы алыркааит аҳаҭыртә шәҟәқәа рыла. Аҟәатәи иреиҳау азеиԥштә арҭкомандаҟаҵаратә ҵараиурҭа аиҳабы Игор Нинуагьы уи далгеит. Аҵараҿы иааирԥшыз аихьӡарақәа рзы арратә ҵараиурҭа еиҳабыс дарҭеит шықәсык аԥхьа. Амаиор иҳәоит уи аус аҭакԥхықәра ду шацу. 2006 шықәса рзыҳәан ашкол саналга, ари аҵараиурҭа сҭалеит, ԥшьышықәса аҵара сҵеит. Саналга, 2010 шықәса рзыҳәан, ҳаушьҭымҭацәа реиԥш саргьы Саамҭа анааи, саушьҭымҭара аамҭа анааи, атәылахьчара министр идҵала исыхҵан раԥхьатәи афицер ихьӡ алеитенант ҳәа, иара убасгьы санашьан диплом, квалификациа менеджер аперсонал анапхгара аҭаҩ ҳәа. Анаҩс, атәылахьчара министр идҵала сахыԥхьаӡалан архәҭақәа рышҟа, убасгьы инасыгӡон сырра амаҵура. 2020 шықәса рзыҳәан аҵараиурҭа напхгаҩыс сарҭеит. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәагьы сҳәар сҭахуп, атәылахьчара министр иганахьала ари аҩыза сыгәра ганы, ари аҩыза аҵараиурҭа напхгарас сахьарҭаз. Акурсант Леон Ламиа сынтәа иҵара хиркәшоит, иара игәаанагарала ари азанааҭ мариам, аха уҽазукыр иузыҟамҵо шыҟам азгәеиҭеит. Сара схәыҷны аахижьҭеи ашкол санҭаз сгәы иҭасхьан абри аҵараиурҭа сҭаларц азыҳәан, избанзар сашьцәа, абра сашьцәа еиҳабацәа ҭан, убырҭ исеиҭарҳәон ишааз, ишахысуаз, убри аан саргьы исҭаххеит абра сҭаларц, аԥшьбатәи акурс стәоуп. Уаналгалак ара уаанхома, ара амаҵзура иацуҵома? Ааи, саналгалак сгәы иҭақәоуп, макьана зҵааран исзықәгылоуп наҟ аҭҵаара, мамзаргьы ара арратә аанкылара аусура. Арра уалԥшьа дахысырц азыҳәан ахаҵа илазар акәу раԥхьаӡа иргылан? Ахаҵа раԥхьаӡа иргылан илазароуп ачҳара, азыӡырҩра, ажәа хымԥара. Ара аҵара зҵо акурсантцәа раԥхьаӡа иргыланы рнапы злаку бзиаӡаны ирдыруазароуп, анаҩсан ирылазароуп аламыси аԥсыцқьареи. Аха зегь реиҳа ихадароу аԥсуаа рафицарцәа ирымазароуп аԥсадгьыл ахь абзиабара. Дара роуп изуалу ари аҵараиурҭа атрадициақәа еихаҳаны еиҵагылоу абиԥарақәа рызнагара. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Баструков, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шыуадаҩыц иаанхоит. Адунеи зегьы иалаҵәаз ари аҿкы чымазара аанкыларазы ихымԥадатәиуп ҳәа ирыԥхьаӡоит аспециалистцәа авакцина. Аха ус иҟазаргьы алаҵа агәра зымго, ашәара зызцәырнаго ыҟоуп. Уи ганк. Даҽа ганк алаҵа ҟазҵахьоу хымԥада абжьгара ҟарҵоит ашәарҭара шаҵам. Ирацәоуп еиуеиԥшым асоциалтә ҳақәа рҟынтәи аинформациа, нас ииашоума уи агәра ганы уԥсҭазаара ашәарҭара аҭаргылара? Изныкымкәа зҭак аҟаҵара ҳҽазаҳшәахьоу ари азҵаара еиҭахгьы ҳазыхынҳәуеит. Аусқәа шцо ала иҟамҵаргьы ишәарҭоуп. Урыстәылагьы ирацәаҩхеит, Аԥсынгьы ирацәаҩхеит. Зегь дара роуп, зегьы иҟаҳамҵар ԥсыхәа ҳауӡом, иахьакәзаалакгьы. Макьана Анцәа ҳихьчеит, аха уажәшьҭа иҟаҵатәуп. Исыхьхьеит ари ачымазара аԥхьаӡа ианаацәырҵыз исыхьхьан. Аха уи ашьҭахь авакцина анаҟала, антитела сыман ирацәаны азыҳәан иҟасымҵаӡеит. Нас ашьҭахь инҵәеит иара. Уажәы ианаҟала аҭагылазаашьагьы ҽеимкәа иҟоуп, иҟаҵатәуп, сықәрагьы маҷӡам уажәшьҭа изыҳәан. Ус ауааԥсыра ирашәҳәои? Ауааԥсыра зегьы ираҳҳәо убриоуп, иҟашәҵа, иҟашәҵар иахәҭоуп. Ауааԥсыра шәыхьчоит, шәхгьы шәыхьчоит, шәҭаацәа шәыхьчоит, абриоуп ираҳҳәо. Операциа ҟасҵахьеит, иара ари ачымазара сыхьхьеит, ушьҭа фымз ҵуеит, иҟауҵар, нас иаҳа еиӷьны ухы угәы азыҳәан иҟасҵоит. Ааигәа иҟоу иҟарҵома лаҵа, ишԥаҟоу? Шьоукы ари акгьы ухәаӡом рҳәоит, сара аҳақьымцәа здыруеит, иухәоит, дара зҭагылоу рџьабаа, ари иҟашәҵа ззырҳәо иаҭахымзи уарҳәома? Аҵатәуп. 2019 шықәса анҵәамҭазы адунеи зегь иалаҵәаз аҿкчымазара ковид-19 аԥшатлакә еиԥш аҳәынҭқаррақәа зегь ирылсит, иамоу амчи ашәарҭареи ҳарбо. Акоронавирус ҿкчымазара иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит имаҷҩымкәа ауааԥсыра. Аԥсны акәзар, ашәҟәы иҭагало адыррақәа рыла, ачымазара иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵхьеит 400-ҩык инарыцны. Егьырҭ аҳәынҭқарра дуқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, ҳара ҳтәылазы ари даара ицәыӡ дууп. Ачымазара аиааиразы иаҭахуп ахыхьчара, уи хымԥада. Аха иҟаҵоу анаукатә ҭҵаарақәа рыла аҵыхәтәанынӡа ковид-19 аиааиразы ишьақәгылароуп аколлективтә иммунизациа. Уи азы иҟаҵатәуп алаҵа, уи иоуп аҿкчымазара арԥсыҽра зылшо. Абсолютно защищённым быть ни от чего на 100% невозможно. Мы, я думаю, да, все это понимаем. Цель вакцинации — добиться той защиты, которая не дала бы пациенту, у пациента, который столкнётся с естественным вирусом, развиться тяжёлому течению заболевания. Я тоже была вакцинирована, но я заразилась. Но благодаря тому, что я уже была с защитой, имела иммунитет, я и выделяла намного меньше, чем тот человек, который был не вакцинирован. Соответственно, и заразила бы меньшее количество людей в своём окружении и перенесла заболевание в лёгкой форме. Вот наша цель — это лёгкое течение. Либо вообще не заболеть, либо, если заболеешь, то чтобы это было в лёгком течении. Ковид-19 ауааԥсыра ргәаҿы иннажьыз ашәара иахҟьозар ҟалап еиуеиԥшым асоциалтә ҳақәа рҟынтә ироуа аинформациа агәра ганы алаҵа аԥырхага ҳанаҭоит ҳәа изхәыцуа. Изныкымкәа аҳақьымцәа иазгәарҭахьеит, даҽа чымазара бааԥсык имамзар ауаҩы алаҵа ԥырхага шинамҭо. Однозначно могу сказать, что нет. Любая прививка может иметь побочные эффекты, это известно. Другое дело, что пациент, который идёт на прививку, поэтому ему делают, его предварительно обследует доктор перед тем, как ввести вакцину, для того, чтобы убедиться, что этому пациенту именно в этот день можно вводить эту вакцину и что у него нет противопоказаний для вакцинации. Если пациент стабилен, здоров на момент вакцинации, у него нет противопоказаний для вакцинации, то выраженных побочных эффектов, которые могли бы быть сравнимы с эффектами после переболевания или в период болезни, это несопоставимо просто. Безусловно, каждая вакцина, в том числе от коронавируса, может иметь свои побочки. И мы с этим сталкивались, но чтобы у нас были какие-то тяжёлые последствия, в принципе, ни одного такого случая. У нас, вы знаете, тоже наш вакцинальный пункт при НИИ открыт, и мы постоянно на связи с нашими коллегами из разных вакцинальных пунктов. Ну, по крайней мере, такого случая зафиксировано не было. В принципе, вы знаете, уже далеко не 1000 вакцинированы, и пациенты сами могут об этом сказать. Алаҵа Спутник V ҳәа изышьҭоу абри аԥхьа Аԥсныҟа иааргаз, нас иааргеит ҳәа ансаҳа, ҳара ҳҭаацәараҿы нас аиҳабацәа иҟаҳҵеит. Сара аԥхьа ҳацәшәон зегьы, ҳәарада, аха ари асоциалтә ҳақәа рҿгьы еиуеиԥшым информациа уоуеит, уаԥхьоит ирацәаны, аха шьоукы уаҩы иԥырхагоуп, иҟашәымҵан ҳәа рҳәоит, аха даҽа, уи аӡәы иҳәозар, 10-ҩык иҟаҵатәуп рҳәоит. Уи абни иаҭахым зҳәо иаҳа узизыӡырҩуеи? Сара сгәы иаанагоит, убри авакцина иаҟаҳҵаз даара акыр иҳахәеит ҳәа. Уи аахыс абар ԥшьымз ҵуеит. Ҳара ҳхәыҷқәагьы ирыхьит аҩны, урҭ ахәыҷқәа ирыхьит зегьы, аха ҳара акгьы ҳмыхьӡеит. Аԥсуа милаҭ ҳзыҳәан абыржәы иҟоу аҭагылазаашьа даара ацәыӡ ду ҳауит ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар есуаха аԥсҭбарақәа ыҟоуп. Ари ачымазара абас акы иаанкылатәуп, авакцина ала, мамзар уаҳа даҽакала аанкылашьа амаӡам. Иҟоуп алаҵа ҟазҵаз, аха убри аан антитела захьӡу ауаҩы иҿы ианцәырымҵуа. Уи иаанагаӡом акоронавирус уацәыхьчаӡам ҳәа. Аҳақьымцәа ари аҩыза азҵаара аҭак ҟарҵоит абас. Редко, но у определённого процента пациентов антитела всё-таки не вырабатываются. Но ещё раз напоминаю, да, пациент может об этом не знать, это иммунологические тонкости. Наша иммунная система, она состоит из двух звеньев. Это клеточное и гуморальное звено, то есть когда работают клетки и жидкостные факторы. Что касается антительного ответа, да, это гуморальное звено. Антитела вырабатываются плазматическими клетками, их предшественниками являются Б-лимфоциты. Но помимо Б-клеток у нас есть очень важные клетки Т-лимфоциты, Т-киллеры, мы их называем, это серийные убийцы. Именно они уничтожают вирус. И защита на уровне клеточного звена, она наиболее важна. Хотя Б-клеточному звену, естественно, мы придаём тоже колоссальное значение. Поэтому у пациента, у которого не выработались антитела, защита происходит на уровне Т-клеточного звена. Некоторые пациенты говорят: «А как нам всё-таки убедиться в том, что у нас есть эта защита?» Ну, есть тесты на определение Т-клеточного звена, но я, в пример, обычно такому пациенту привожу людей, которые переболели естественным вирусом, и у них так антитела не выработались. Но этот человек избавился от вируса, правда? Как-то же этот вирус, он же не просто так исчез из его организма. Значит, другие факторы, не гуморальные, а клеточные, уничтожили и элиминировали, то есть вывели этот вирус из организма. То же самое происходит у вакцинированного, у которого не выработались антитела. Защита в основном за счёт клеточных факторов. Но что защита есть, в этом сомнений нет. Аҵарауаа рыҭҵаарақәа ишырҳәо ала, ари ачымазара ҿкы еснагь иҟалоит, аха уи ԥсыҽхоит, изыхьуа маҷхоит, насгьы ирызгәамҭаӡакәа ирхыргалоит. Аха уи азы ишьақәгылароуп хыхь ишаҳҳәахьоу еиԥш аколлективтә иммунитет. Иахьа адунеи аҟны иҟоуп аҳәынҭқарра ковид-19 иахьа иааиз. Акыраамҭатәи аԥкрақәа рнаҩс Даниа ахы иақәиҭтәуп асабрадақәа рҟынтәи. Уатәи аҳақьымцәа изларҳәо ала, ари аҩыза алҵшәа бзоурахеит ауааԥсыра аҳәынҭқарреи агәабзиарахьчара аминистрреи ишьақәдыргылоз аԥҟарақәа иахьрықәныҟәоз. Иазгәаҭатәуп Даниа иқәынхо ауааԥсыра 80% рҟынӡа авакцина шыҟарҵаз. Егьа ус иҟазаргьы, иҟаҵатәу иҟаҵатәыму иӡбароуп дасу ихазы. Абри ауп иахьазы, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Амчыбжь». Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа.